Зарӕджы ныхӕстау абон раст нӕртон бӕрӕгбон ныззылд нӕ хъӕуы. Уӕрӕхдӕр цӕстӕй кӕсгӕйӕ та ӕгас Ирыстоны, уымӕн ӕмӕ 165 азы размӕ нӕ фыдыуӕзӕджы сӕрмӕ ссыгъд фӕндагамонӕг стъалы, Уӕлладжыры арфы Нары хъӕуы райгуырд Хетӕгкаты Къоста, ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бындурӕвӕрӕг. А дунемӕ фӕзынд фидӕны гени кӕй рахондзысты, уый. Фӕзынд, дзыллӕтӕн йӕхи нывондӕн чи хаста, йӕ райгуырӕн зӕххы алы цӕрӕгыл дӕр йӕ зӕрдӕ кӕмӕн рысти ӕмӕ йын йӕ хъысмӕт фӕрогдӕр кӕныныл чи архайдта, уыцы Къоста. Бонтӕ ӕмӕ азтӕ згъорынц иу иннӕ ивгӕйӕ. Фӕлӕ стырӕй-чысылӕй Хетӕджы фырты ном рох никӕмӕй кӕны. Ӕмӕ цасфӕнды куы рацӕуа, уӕддӕр нӕ уырны ӕмӕ афтӕ уыдзӕн. Уымӕн ӕмӕ нӕ царды фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ Хетӕгкаты Къоста немӕ ис йӕ уацмыстӕ, йӕ хъуыдытӕ ӕмӕ йын йӕ фӕдзӕхстытӕ царды бындурӕн айсид кӕцыфӕнды адӕмыхатт дӕр. Аидӕ, фӕлӕ Хуыцау касти ӕмӕ махмӕ. Хетӕгкаты Къоста райгуырд ирон адӕмы хсӕнӕй. Уымӕ гӕсгӕ йын стыр зӕрдиагӕй мах абон йӕ ном ӕрхъуыды кӕндзыстӕм национ телекомпанийы комкоммӕ эфиры. Ӕмӕ кӕд махау Хетӕгкаты Къостайы ном сымахӕн дӕр адджын у, уӕд ацы сахаты мӕрдӕг арвитут уӕ телеэкранты цур. Ныронг цы нӕ фехъуыстат, уый дӕр ма базондзыстут. Хетӕгкаты Къостайы бынтӕ афтӕ ахадгӕ мануарджын сты, ӕмӕ сӕ абоны онг иууылдӕр нӕма раиртӕстой. Ирон царды бындуртӕй кӕцыфӕндӕр куы райсай, уӕддӕр дзы Къостайы уацмысты бынат алцӕмӕндӕр разынид. Къоста йӕхи цӕстӕй цы уыдта, йӕхи зӕрдӕйы цы нкъардта, уыдон цыдысты йӕ пъеройы бынӕй дӕр. Йӕ публицистон уацтӕ та йын хӕйттӕй банымайӕн ис историон ӕвдисӕнтыл. Нӕ фыццаг уазӕгӕн дӕр йӕ наукон куыстыты дзӕвгар хай баст у Къостаимӕ, стӕй Юра. Мӕнӕн ды цӕмӕй зӕгъыс, уыимӕ истори ӕвдисӕнимӕ дӕр, истори ӕвдисӕнимӕ дӕр. Цӕугӕ та нӕм ӕрбакодта филологон наукӕты кандидат, Дзӕуджыхъӕуы наукон центры раззагдӕр наукон кусӕг Сӕлбиты Тамир. Тамир, дӕ изӕр хорз ӕмӕ Къостайы фарны хайджын у. Уый хорзӕх. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ. Бузныг дын. Зӕгъ-ма, мӕнӕ ныртӕккӕ куыд загътам, Тамир, Къостайы йӕ уацмыстӕм гӕсгӕ историк рахонӕн и? Бӕгуыдӕр, бӕгуыдӕр. Йӕ ныр Абайты Васо йӕ рӕстӕджы Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ иртасгӕйӕ ахӕм хатдзӕг скодта, зӕгъгӕ, куыд ӕмбӕлы, ӕххӕст сӕ уӕддӕр нырма ӕмбаргӕ нӕ кӕны. Ӕмӕ чи зоны, мӕ уыцы хӕс мах фӕлтӕрмӕ хауы. Ӕмӕ бон цы у, уыйбӕрц архайын. Ӕмӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ Къостайы сфӕлдыстадӕн йӕ бындур кӕд ӕххӕстӕй нӕ, фӕлӕ уӕддӕр ногдзинӕдтӕ, йӕ сусӕгдзинӕдтӕй цыдӕртӕ раргом кодтон. Йӕ ныр Мӕнӕ куыд загътай, дӕхӕдӕг раргом сӕ кодтон, зӕгъгӕ, нӕ Юрӕм, ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр нӕ хъайтармӕ дзы цыдӕр фӕкастаид цымыдисаг, нӕ дӕ зӕрдӕмӕ дзы фылдӕр цыдӕр фӕцыдаид, нӕ? Дӕнцӕджытӕй фылдӕр ницы уарзын. Хорзӕхӕй. Йӕ ныр Къостайы ӕмдзӕвгӕ Ныфс. Алчидӕр ӕй зоны, йӕ фыдимӕ цыма ныхас кӕны. Йӕ ныр кӕд ӕй исчи нӕ зоны, уӕд йӕ фыд дӕр дзӕвгар фӕцард. Ӕмӕ йӕ ныр Леван йӕ цардӕй куы ахицӕн и, уӕд Къостайыл 33 азы цыди. Йӕ мады нӕ баййӕфта, сидзӕрӕй баззад, ӕппыныдзухӕй мысгӕ дӕр кодта, фӕлӕ йӕ фыд йӕ цуры уыдис ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ныхас дӕр кодтой, стӕй йӕ фыстӕджыты йӕ фыдӕй раппӕлыди. Уый, зӕгъгӕ, куыд уӕздан, уый куыд фӕлмӕн, куыд хӕларзӕрдӕ лӕг уыди. Афтӕмӕй уыцы ӕмдзӕвгӕмӕ куы бакӕсӕм, тызмӕгӕй мӕ ма кӕс, мӕ фыды зӕронд. Дӕ зӕрдӕмӕ ма хӕсс мӕ зӕрдӕйы конд. Йӕ ныр дыууӕ фӕлтӕры, дыууӕ фӕлтӕры. Уыцы рӕстӕг ирон лӕг йӕ хъуыддаг иу ӕрӕгмӕ бакодта. Бинонты нӕ хъуыддаг у? Бинонты хъуыддаг, о, о, о. Йӕ ныр 49 азы йыл цыди, куы бахъуыддаг кодта. Ӕмӕ йӕ фыртӕй бирӕ хистӕр. Ӕмӕ фыд чи у, уый иу фӕлтӕрмӕ хауы, ай та иннӕмӕ. Ӕмӕ йӕ митӕ, йӕ зондахаст бынтондӕр хуыз у. Ӕмӕ йӕ ныр фыд хӕстон лӕг, хъӕбатыр, цӕфдӕр уыди цалдӕр хатты. Къоста та ахуыргонд, уӕздан, фӕлмӕн. Мӕ йӕ фыдӕй фыссы, зӕгъгӕ, цалдӕр хатты, дам, комкоммӕ фӕрсгӕ кодта, зӕгъгӕ, уайдзӕф нӕ фӕлӕ. Фӕрсгӕ уӕддӕр цы уыдзынӕ, уӕддӕр цы уыдзынӕ. Уымӕн ӕмӕ мӕгуыры йын тарст. Фӕлӕ кӕдӕм йе нгас тызмӕгӕй каст, уӕддӕр фӕлмӕн ныхас, мӕ фыды зӕронд. Иннӕмӕй та ӕппыныдзух зӕрдӕйы кой кӕны. Сӕ ныхас зӕрдӕйӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ аха. Хъусын дӕ, зӕгъын, мӕ фарста цӕттӕ у, фӕлӕ. Ну, мӕ йӕ ныр иуӕй зӕгъы, ӕз топпӕй нӕ хъазын, ӕз бӕрӕг нӕ дӕн, сӕргарды сласын мӕ бон нӕу мӕнӕн. Уымӕн ӕмӕ йӕ фыд уыди хӕстон ӕмӕ ӕфсӕддон. Ӕмӕ йӕ фырт дӕр цыма цыма йӕ фӕзмгӕ цӕугӕйӕ, фӕзмгӕ кӕнӕ кӕнгӕйӕ йӕ царды цӕуа, афтӕ йӕм каст. Тамир, йӕ ныййарджыты кой йын скодтам, ӕмӕ иуӕй-иу ахуыргӕндтӕ афтӕ нымайынц, зӕгъгӕ, дам, Къостайӕн йӕ мад куы нӕ амардаид, ӕмӕ буц цард куы кодтаид уыцы хъуыддагӕй, йӕ мад йӕ цуры куы уыдаид, уӕд, уӕд дзы ахӕм гений нӕ рауадаид, зӕгъгӕ. Чи зоны мӕ раст зӕгъынц. Фӕрсгӕ дӕр ма бакодтон, афтӕмӕй дӕхӕдӕг. Уымӕн ӕмӕ йӕ ныр йӕ ирон фӕндыр куы райсӕм, уӕд йӕхи къухӕй ныв скодта. Хъуыбады бады, йӕ ныр Хъуыбады зӕронд лӕг, тызмӕг, иунӕг, стӕй куырм, куырм. Сӕрдӕй-зымӕгӕй ныхасы хӕдзар ын нӕй, хӕдзар ын нӕй. Ӕмӕ дарддӕр уыцы сыфыл йӕхи къухӕй фыссы зӕрдӕйы сагъӕстӕ, сагъӕстӕ, кадджытӕ, зарджытӕ. Мӕнӕ цы мдзӕвгӕйы кой кӕнын, уым дарддӕр йӕхӕдӕг куыд фыссы: Мӕ гутон, мӕ галтӕ, мӕнӕн дӕр цӕттӕ. Мӕ гутон, мӕ галтӕ, мӕ фӕндыр, мӕ зонд, мӕ зарӕг, мӕ кадӕг, мӕ цардхоры конд. Нӕ дзыллӕйы зӕрдӕ, мӕ хуымгӕнды хай, нӕ бӕсты сагъӕстӕ, мӕ фӕззыгон нӕй. Дзаг хорӕй мӕ хордон, бӕркадджын мӕ зӕхх, хӕдтулгӕ мӕ уӕрдон, мӕ фӕндаг уӕрӕх. Мӕгуырӕй мын ма тӕрс, мӕ фыды зӕронд, дӕ зӕрдӕмӕ ма хӕсс, мӕ зӕрдӕйы ком. Йӕ ныр сидзӕрӕн, сидзӕрӕн йӕ, йӕ уавӕр зын кӕй у, уый алчидӕр кӕддӕриддӕр зыдта. Ӕмбисонд дӕр ма куы баззад. Сидзӕрыл, дам, дур хӕрдмӕ тулы, хӕрдмӕ тулы. Ноджы бинонтӕ-иу карк куы сфыхтой ӕмӕ карчы хӕйттӕ-иу хӕдзары куы байуӕрстой, уӕд йе стджытӕ, каркӕн йӕ фӕрсчытӕ, уым дзидза дзӕвгар. Уый сидзӕры хайыл нымад уыди, сидзӕры хайыл. Ӕмӕ уыцы хъысмӕт йӕ ныр Къоста дӕр кӕрӕй-кӕронмӕ бацӕттӕ. Ома, уӕддӕр дзӕгъӕлы нӕ дзурынц нӕ афтӕ, ома фылдӕр тухитӕ ӕмӕ цӕлхдурты зындзинӕдты сӕрты чи ахиза, уыдон цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕнӕ гений дӕр нӕ, фӕлӕ уӕддӕр цавӕрдӕр куырыхондзинад сӕм вӕййы, нӕ, ома хуымӕтӕгӕй нӕ фӕзынынц уыцы Нӕ фӕзынынц, ноджы йӕ ныр йӕ фыстытӕм куы ркӕсӕм, уӕд уым йӕхӕдӕг ӕргомӕй фыссы, зӕгъгӕ, йӕ мад куы фӕзиани, уӕд ын уыди дзӕбӕх хӕлар, йӕ хӕстӕг, Хетӕгкатӕй Туайон. Ӕмӕ ма чи у, уый лӕппуйы мӕнӕ уыцы сылгоймагыл бафӕдзӕхста ӕмӕ йӕ сӕхимӕ ракодта. Фондз азы йӕм фӕцард, фондз азы, йӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн. Хӕлар бинонтӕ, зӕрдӕхъӕлдзӕг, таурӕгътӕ, кадджытӕ уым фехъуыста, уым. Стӕй йӕ фыд ӕрыздӕхт ӕмӕ загъта, ацы лӕппу цы рахау-бахау кӕны, ау хӕдзар ын нӕй, йӕ хӕдзар ссарӕд. Ӕмӕ йӕ ракодта. Дыккаг ус ӕрхаста, уый та фыдус разынди. Ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр ӕй ӕргомӕй фыссы, йӕ цума рӕхыстӕй, афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ ӕххӕстӕй зӕгъон, йӕ ныр йӕ уыцы туайон чи у, уый йӕ куы бамбӕрста, зӕгъгӕ, фыдӕй кӕны, уӕд ын рагацау ӕмбарын кӕнын райдыдта, зӕгъгӕ, ды махӕн хӕсгӕ лӕппу дӕ, дӕуӕн фыд ис, дӕ мад уыди мӕнӕн мӕ хӕлар, ӕмӕ йӕ уӕлмӕрдтӕ ма кодта. Ӕмӕ лӕппу йӕхӕдӕг фыссы Къоста. Ӕз мӕ мады ингӕн, дам, мын куы равдисын кодта, уӕд кӕуынӕй, дам, боны мӕхсӕв, боны мӕхсӕв фӕкуыдта уыцы ингӕныл, уым фӕхуыссыди. Стӕй хӕдзары баззад. Йӕ ныр уыцы бинонтӕ уый уыдонӕй ӕмбӕрстой, ӕнцон нӕ уыдзӕн йӕ цард. Ӕмӕ цыдысты бӕрӕггӕнӕг. Иу хатт ӕрбацыдысты, лӕппуйы агурынц мӕ лӕппу нӕй. Ӕмӕ фӕрсынц, ау, мӕ фӕци. Ӕмӕ хъӕу чи сты, уыдон ын сын зӕгъынц, сымахӕй кӕд агурут, уӕд уӕлмӕрдтӕм суайут. Ӕмӕ сӕ уӕлмӕрдтӕм ссыдысты хъӕусӕрмӕ. Ӕмӕ уым йӕ мады ингӕныл хуыссы. Арӕх-иу уырдӕм цыди, тынг арӕх. Чи зоны, мын уый цавӕрдӕр тыхтӕ лӕвӕрдта царды мидӕг мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕнӕмӕнг. Уый дӕр та дын мӕнӕ цӕлхдурты сӕрты чи ахизы, уый. Фӕлӕ, Тамир, цӕмӕй нӕ ныхас ахӕм бынтон къуындӕг ма рауайа, уый тыххӕй нӕ дарддӕр фӕндавналын Къостайӕн цы кад ӕмӕ цы ном кӕнынц ӕгас Уӕрӕсейы дӕр, уый ӕмӕ Къостайӕн йӕ зӕрдӕйы дун-дунейӕн дӕр кӕй разындаид фаг бынат, ууыл та дзурӕг у нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Куыд зонут, афтӕмӕй Иры уарзон хъӕбул хъӕбулы юбилей бӕрӕг кодтой нӕ бӕстӕйы сӕйраг горӕт Мӕскуыйы дӕр. Хетӕджы фырты номимӕ баст сты кадджын мадзӕлттӕй фӕстӕмӕ ма ноджыдӕр Мӕскуыйы цы егъау культурон программӕ ӕвдыста йӕ историйы юбилейон бонты фӕдыл, уый дӕр. Уӕдӕ уыдон 205 азы рацыд иууылдӕр ӕй зонӕм, Ирыстон Уӕрӕсеимӕ куы баиу, ууыл дӕр. Уымӕй уӕлдай ма 240 азы сӕххӕст Дзӕуджыхъӕуыл, уӕдӕ 100 азы та нӕ республикӕйы равзӕрдыл. Ӕмӕ дарддӕр та дзурдзыстӕм Къостайы тыххӕй дӕр. Мӕскуыйы ацы бонты куыстой нӕ уацхӕсджытӕ ӕмӕ цы федтой, цы базыдтой, уымӕн та хатдзӕгтӕ скодта Берозты Алинӕ ӕмӕ йын бакӕсӕм. 205 азы размӕ Цӕгат Ирыстон сси Уӕрӕсейы иу хай, 100 азы размӕ сӕвзӕрд Цӕгат Ирыстоны автономон республикӕ. Стӕй ацы аз Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл сӕххӕст 165 азы. Ацы юбилейтӕ ахсджиаг сты ӕппӕт ирон адӕмӕн дӕр. Нӕ республикӕйы курдиатджындӕр сфӕлдыстадон къордтӕ сӕхимӕ ӕркӕсын кодтой нӕ бӕстӕйы аивады аргъгӕнджыты. Спектакльтӕ, концерттӕ, равдыстытӕ цӕуынц Мӕскуыйы цалдӕр культурон артдзӕсты. Вахтанговы номыр театр ам репетици кӕнынц ирон драмон театры артисттӕ. Ирон театр Мӕскуыйы равдыста спектакль Гӕздӕнты авд ӕфсымӕрыл. Абон ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр Фыдыбӕстӕйы хъахъхъӕныны темӕ уӕлдай ахсджиаг у. Уымӕн ацы спектакльмӕ чи бацыд, уыдон ӕм цымыдисӕй кастысты. Ацы историйӕ хуыздӕр мах ницы ӕрластаиккам, ирон театр ницы ӕрластаид ардӕм. Уымӕн ӕмӕ бӕрӕг кӕны, ирон адӕм куыд ӕнувыд сты сӕ стыр ӕфсымӕрыл, Уӕрӕсейыл, куыд ӕнувыд сты ӕмӕ цы цавӕр хӕс фидынц сӕрибары тыххӕй дӕр, Уӕрӕсейы цур куыд лӕууынц. Бирӕ цӕмӕйдӕрты ис ӕфсымӕрдзинад зӕгъӕн, фӕлӕ дӕ хӕдзарӕй авдацыд мӕйой балӕвар кӕн. Йӕхӕм хъуыддаг ӕрмӕстдӕр ӕфсымӕр ӕфсымӕрӕн бакӕндзӕн. Хетӕгкаты Къостайы фыст уацмысмӕ гӕсгӕ 13 октябры нӕ бӕстӕйы Стыр театры сценӕйыл равдыстой балет «Фатима». Ахӕм егъау проектӕн Ирыстоны культурон царды стыр ахадындзинад ис. Къостайы Фатимӕйы мах федтам кинойы хуызы дӕр, мах федтам спектаклы хуызы дӕр, Мах федтам алы хуызы дӕр, фӕлӕ балеты хуызы мах Къостайы Фатимӕ никуы федтам. Плиты Жаннӕйӕн йӕ музыкӕ у тынг бирӕвазыгджын, стӕй диссаг. Ӕмӕ уыцы музыкӕмӕ гӕсгӕ сӕвӕрын балет у тынг зын. Ирыстоны культурӕйы кусджытӕ Къостайы сфӕлдыстадмӕ се ргом ӕппынӕдзухдӕр фездахынц. Йӕ уацмысты бындурыл равдыстытӕ ӕмӕ спектакльтӕ ацӕуынц нӕ республикӕйы ӕппӕт театралон фӕзты дӕр. Спектакль «Фатимӕ» ирон театры сценӕйыл сӕвӕрдтой авд азы размӕ. Мӕскуы ӕмӕ Ирыстоны бастдзинад рагӕй дӕр фидар уыди ам, алы къабӕзты архайынц ӕмӕ цӕрынц не мзӕххонтӕ. Ацы цалдӕр боны та нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ се сфӕлдыстадон цӕхӕр ӕнӕвгъауӕй хардз кодтой, уый та у дзурӕг у ӕмӕ нӕ культурӕ уарзӕм. Дӕхӕдӕг ӕй федтай, Тамир, Къостайӕн цы кад кӕнынц, уый, фӕлӕ, зӕгъ-ма, рӕстӕг дӕр нын бирӕ нал и, фӕлӕ уӕддӕр ма ӕййафӕм. Къоста абоны дуг куы федтаид, уӕд йӕ зӕрдӕ барухс уыдаид ӕви нырхӕндӕг уыдаид? Къоста уыди куырыхон лӕг. Ӕмӕ куырыхон лӕг, куыд куырыхон лӕг, афтӕ ӕмбары, цард кӕддӕриддӕр зын вӕййы, ӕнцон никуы вӕййы. Лӕгӕн хъӕуы быхсын. Лӕг ӕнцонӕй ацы царды йӕ къухы йын ницы фтауы, ницы, ницы бафтдзӕн. Афтӕ мӕнӕ цы мдзӕвгӕйы кой кодтам, афтӕ нӕ зӕгъы, хуым кӕнын хъӕуы, гутон, галтӕ. Ӕмӕ уӕд дӕ къутутӕ дзаг уыдзысты фӕззӕг. Уый абоны бонмӕ дӕр раиртасӕн ис ныртӕ, ома ныртӕккӕ дӕр афтӕ у, ницы Уӕдӕ куыд у? Иуылдӕр афтӕ нӕ фӕдзурынц. Абон дӕр Ныр дӕр афтӕ. Ныр дӕр афтӕ. Фӕлӕ Къоста иннӕ адӕмӕн ныфс ӕвӕрдта, уды хъару. Сӕ уӕнгты-иу хъару бауагъта, ӕмӕ уый дӕр айдагъ уый бирӕ аргъ уыд. Юра, мӕнмӕ гӕсгӕ диссаджы кӕронбӕттӕн скодтам нӕ фыццаг равдысты фыццаг хайы. Фӕлӕ уӕддӕр ма ай дӕ хӕрзцыбырӕй, Тамир, дӕ хорзӕхӕй, лӕгӕй-лӕгмӕ куы федтаис Къостайы, уӕд ын цы загътаис? Мах дӕ аккаг куы уаиккам, уымӕй хуыздӕр арфӕ нӕ хъӕуы. Фехъусӕнт нӕ, кӕмӕн кӕм ӕрвыст сты уыцы ныхӕстӕ, уыдон. Бузныг, Тамир, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый Бузныг сымахӕн фӕуӕд, Хуыцау мӕ бӕстӕ арфӕ ракӕнӕд. Стыр бузныг. Не ппӕт дӕр Къостайы фарн куыд фӕзӕгъынц, нӕ цуры уӕд кӕдфӕнды дӕр. Рекламӕйы рӕстӕг ӕрхӕццӕ. Иртасӕгимӕ кӕй дзырдтам нӕ программӕйы фыццаг хайы, уыцы хал дарддӕр ахӕцӕм ӕмӕ нӕ кӕрон ӕркӕндзӕн нӕ телекомпанийы кӕртмӕ. Цӕмӕн, уый та ныртӕккӕ бамбардзыстут. Къостайы цард ӕмӕ хъысмӕтимӕ фидар баст регионтӕй иу у Стъараполы край. Хъизӕмӕрттӕ дӕр ын чи бавзарын кодта, стӕй йын йӕ курдиат тынгдӕр чи бахсыста, уыцы Стъараполы край. Мах бафӕндыд Хетӕджы фырт уым йӕ цардӕй цы рӕстӕг арвыста, ууыл документалон киноныв сисын. Фӕнд хъуыддагмӕ рахызт, фӕнд хъуыддагмӕ рахызт ӕмӕ йӕ рӕхджы фендзыстут. Куыд ыл куыстой, уый та базондзыстут нӕ иннӕ уазӕгӕй. Ӕрбацыд нӕм кинонывы автор ӕмӕ режиссер, не мкусӕг Хуыбылты Жаннӕ. Хабӕрттӕй йын йӕхи бӕлвырддӕр афӕрсдзыстӕм. Жаннӕ, дӕ изӕр хорз. Фӕлӕ цыдӕр кофеимӕ ӕрбацыдтӕ, уый цыдӕр цӕй нысан у? Уый Куыд ӕй базыдтон, Стъарапол, афтӕмӕй, дам, Къоста сау къофи уарзта. Мӕ уый нӕ Абон, абон уыцы бон дӕхи нӕ фӕцух кодтай, нӕ? Стӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр мӕ бамбарын кӕнӕм, афтӕ нӕ загътам раздӕр, ома цы нӕ зонут, уый дӕр ма базондзыстут, зӕгъгӕ, нӕ. Мӕ гӕсгӕ уый дӕр тынг ахсджиаг у, ныртӕккӕ къофи кӕй уарзта Къоста. Стӕй Къостайы къофи нӕ телекомпанийы цайдан конд кӕй у, уый дӕр ӕмдиссаг куыннӕ у уӕдӕ. Жанна, фӕлӕ уӕддӕр, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, цавӕр хӕс ӕвӕрдтай дӕ размӕ уыцы фӕнд дӕхицӕн куы скарстай ӕмӕ уыцы киноныв саразай, зӕгъгӕ? Мӕхимӕ гӕсгӕ мӕм афтӕ касти, мӕ Къостайы цыма бӕлвырд нӕ зонын. Ерой гыццыл ермӕн йӕ ном хъусын скъолайы, мӕ хистӕртӕй, мӕ алфамбылай цы адӕм уыди, уыдонӕй дӕр. Фӕлӕ йыл-иу куы ахъуыды кодтон, зӕгъын, ахӕм ӕнамонд цӕмӕ разынд цымӕ. Ӕмӕ йӕ сфӕлдыстад ирддӕрӕй кӕм рабӕрӕг и, уый дӕхӕдӕг куыд загътай, иу рафтӕ Стъараполы. Мӕздӕр уӕд абалц кодтон уырдӕм ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Тынг тынг цӕстдард ӕм ис Къостамӕ сӕхионыл ӕй нымайынц, се мзӕххоныл, музейты, зӕгъай, уынгтӕ дӕр дзы и. Ӕмӕ куы ратезгъо кодтон, зӕгъӕм, Пятигорскы Къостайы номыл уынг, уӕд цыма мӕнӕ Ирыстоны уыдтӕн, афтӕ уырнгӕ дӕр мӕ-иу нӕ кодта, алы дамгъӕмӕ дӕр-иу бакастӕн, зӕгъай, куыд фыст у. Хетӕгкаты Къостайы номыл уынг нӕ оператор-иу афарстон, мӕ дам, о, зӕгъгӕ, уӕдӕ да Стъараполмӕ дӕр ацыдыстӕм, мӕ та уым дӕр кӕсы, мӕ та Хетӕгкаты Къостайы номыл уынг. Мӕ зӕгъын, цы хсызгон мын у, йӕ йӕхӕдӕг куы федтаид, уӕд цымӕ зӕгъын, цӕуылты хъуыды кодтаид, йӕ цӕргӕ куы кодта, уыдон ахӕм аргъ цӕуылнӕ уыд цымӕ? Афтӕ ма зӕгъ, Жанна, афтӕ ма загътай, Стъараполы край йын тынг аргъ кӕнынц, зӕгъгӕ, фӕлӕ Ирыстонӕй тынгдӕр зӕгъгӕ ма зӕгъ. Къаддӕр нӕ, къаддӕр нӕ, къаддӕр нӕ. О, Стъараполы йын цы музейы уым замманай рӕсугъд дыргъдон сӕмимӕ дзы абадтӕн, цӕссыг дӕр руагътон рӕсугъдгӕй, афтӕ-иу цӕмӕндӕр тӕригъӕд кодтон. Уым мысинӕгтӕм гӕсгӕ-иу цасдӕр цӕмӕ цард Смирновтӕм, куыд ӕй зонут, афтӕмӕй, фӕлӕ фӕстӕ ӕндӕр ранмӕ ацыди цӕрынмӕ, фӕлӕ-иу уӕддӕр сӕм арӕх цыд уазӕгуаты, ӕмӕ иугӕр бацӕудзӕн, зӕгъгӕ, уӕд-иу хӕдзары фсин йе рбацыдмӕ фыдджын кодта. Йе рудонмӕ гӕсгӕ пирог с мясом хуынди, зӕгъгӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, иуӕй Къоста йӕхицӕн фыдджын хуыдта, зӕгъгӕ. Уыйбӕрц сӕвналӕнтӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ-иу уӕддӕр сӕхицӕн уыцы гӕнӕн ссардтой мӕ иуӕй хорз федтой раст зӕгъгӕйӕ. Мамӕ, гъер цы документалон кинонывы кой кӕнӕм, гъер уыцы ӕрмӕджытимӕ ды дӕхӕдӕг куыстай, нӕ? Къостаимӕ баст ӕрмӕджытимӕ ма зын уыдис ӕви дын ӕнцон уыд? Мӕ мӕхимӕ дӕр цыма иу музӕ кӕмдӕр мыл-иу амбӕлди, афтӕ мӕм-иу касти. Цыма мын-иу цӕмӕйдӕр кӕмдӕр ӕххуыс кодта, афтӕ мӕм-иу касти. Гъер, зӕгъӕм, абон боныхъӕд-иу мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыди. Мӕ зӕгъын, гъер райсом дӕр уаргӕ кӕндзӕн. Райсомӕй ракӕс рудзынгӕй мӕ уымӕ нӕ цыма кувгӕ дӕр искодтон, зӕгъын, Къоста, кӕд дӕ бон истӕмӕй уӕд мӕм фӕкӕс, зӕгъгӕ. Уый иу рабон кодта, иро бауырнӕд. Кӕсыс, музей Къостайы иууылдӕр Жаннӕйы фарс уыдысты. Стӕй музейы коймӕ ма дын ӕй дӕ зӕгъдзынӕн, Жаннӕ фыссынмӕ бавнӕлдта, зӕгъгӕ, сюжет уӕд ӕй фӕхъӕуы уромын. Уымӕн ӕмӕ йын куы зӕгъай, мӕнӕ ӕртӕ-цыппар минуты, зӕгъгӕ, уӕд ма уыйбӕрц афтаудзӕн ӕмӕ дӕм уый фӕстӕ афтӕ ӕфсӕрмытӕгӕнгӕ ӕрбацӕудзӕн, фестырдӕр и, зӕгъгӕ, цы загътай, уымӕй. Фӕлӕ, Жаннӕ, иуырдыгӕй къофи, иннӕрдыгӕй цыдӕр аив къопп, уый цы у? Афтӕ ма фенхъӕлут мӕ мын ӕй чидӕр лӕвар бахаста, зӕгъгӕ, фӕлӕ ай мемӕ Стъараполӕй сластон ацы лӕвар. Тынг Кӕд гӕнӕн и, уӕд мӕнӕ операторты рдӕм равдисы мӕнӕ. Тынг хорз чи архайы бӕстон ирон ӕхсӕнад дзы ис Стъараполы. Мӕхи сӕхи тынг хорз ӕвдисынц уым. Ӕмӕ куы цыдтӕн, уӕд мын лӕварӕн мын ацы майдантӕ сӕвӕрдтой. Ӕмӕ дзы Къоста, Къоста дӕр и. Мӕ та ууыл дӕр цинӕй куыннӕ амардтӕн. Мӕнӕ уын ӕй равдисон, кӕд зыны, уӕд. Афтӕ. Гыццылӕй адар, афтӕ. Рафыст дзы и город Ставрополь, памятник Костахи Тагурову, зӕгъгӕ. Уый мӕнӕ сӕ зынгӕдӕр, кадджындӕр адӕм чи сты Стъараполӕн, уыдоны хсӕн и. Хуымӕтӕг адӕм дзы нӕй ам. Мӕнӕн уый ирон ӕхсӕнадӕй лӕвар нӕ телекомпанийӕн. Айда сӕдӕ хатты фехъусынӕй иу хатт фенын хуыздӕр у, ӕмӕ мӕнӕ Жаннӕн цы ӕрмӕг ӕрцыбыртӕ кӕнын кодтам, уымӕ уӕддӕр бакӕсын хъӕуы, ӕмӕ дарддӕр нӕ ныхас кӕндзыстӕм. Уӕ хорзӕхӕй, Жаннӕ цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодта, уый ма нын равдисут. Къоста сау къофи уарзта, фыста йӕ мысинӕгты Цӕлыккаты Аннӕ. Октябрьскӕйы уынг ӕнудӕсӕм ӕнусы Эмировская хуынд. Сӕудӕджер Сеферовы кӕддӕр хӕдзар. Арӕх-иу цыд ардӕм уазӕгуаты Хетӕджы фырт. Ӕрбацӕудзӕн, зӕгъгӕ, уӕд-иу йӕ бацыдмӕ тӕвд катлеттӕ рӕвдз уыдысты. Нӕ поэзийы зӕрингуырд ӕмӕ сауджын Алыксандр йе ртӕ чызгимӕ Пятигорскы сӕхи фӕндӕй не рцардысты. Нал сын уыд Ирыстоны бынат сылгоймӕгты ахуыргӕнӕндон сыхгӕныны ныхмӕ хицауадмӕ куы сдзырдтой, уӕд. Къоста Дзӕуджыхъӕуӕй куы ссыд, уӕд-иу арӕх цыд Цӕлыккатӕм. Йӕ уарзон адӕм уыдысты. Уыдонӕн дӕр агургӕ ӕмӕ ӕнӕаргӕ уазӕг уыд. Нудӕсӕм ӕнусы мбис архитектор Самуил Уптӕн Пятигорскы сарӕзта суардонӕй дзӕбӕхгӕнӕн рынчындон. Уыцы рӕстӕг Къоста тыхст йӕ низӕй. Йӕ рыст фӕкъаддӕры охыл ӕмӕ цӕмӕй фӕсопераци йӕхиуыл фӕхӕца, уый тыххӕй йӕ гимназон ӕрдхорд ӕмӕ дохтыр Петр Жаксины амындмӕ гӕсгӕ ам афӕлвӕрдта сондонӕй йӕ ӕнӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕнын. Ацы агъуысты Къоста йӕхи дзӕбӕх кодта сондон Табуканы цъыфӕмхӕццӕйӕ. Ӕдӕппӕтӕй йын дыууын дыууӕ фӕлвӕрд мадзалы рауадысты. 2000 цыппӕрӕм азы Уӕрӕсе бӕрӕг кӕны зындгонд поэт Михаил Лермонтовы юбилей дӕр. 135 азы размӕ йын Пятигорскы сӕвӕрдтой фыццаг цырт. 16 августы 1889 азы номарӕн ӕмбырдмӕ ӕрбахуыдтой ирон поэт ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Хетӕгкаты Къостайы дӕр. Он возложил... Къоста дидинджыты баст цыртыл сӕвӕрдта ӕмӕ стӕй радзырдта Лермонтовы нысаниуӕджы тыххӕй Кавказы ӕмӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы. Горӕт нырма фыццаг горячей воды, зӕгъгӕ, хуымӕтӕг хъӕуы хуызӕн куы фӕзынд, уӕд дзы сарӕзтӕуыд фыццаг къуындӕг хъӕдын аргъуан. Йӕ разы та Цӕлыккаты Алыксандр йӕ чызджыты ӕмӕ ӕндӕр хъӕппӕрисджын адӕмы ӕххуысӕй скъола. Церковно-приходская школа. Аргъуаны скъола. Куыста дзы ахуыргӕнӕгӕй Цӕлыккаты Аннӕ дӕр. Арӕх ӕм-иу ӕрбауад Къоста. Ӕвӕццӕгӕн-иу поэт цинӕйдзаг зӕрдӕимӕ йӕ уарзон чызгмӕ мӕнӕ ацы аив бӕлӕсты хсӕн йӕ фӕндаг акодта. Йӕ ӕнусон бынат дӕр йӕ удӕн зынаргъ Аннӕ ам, Пятигорскы зӕронд уӕлмӕрдты ссардта. Наводит порядок. Йӕ ингӕны цыртӕн сарӕзта курдиатджын нывгӕнӕг Козлов. Ингӕнмӕ фылдӕр зилынц Пятигорскы ирон ӕхсӕнад. Тынг бауарзта Хетӕгкаты Къоста Пятигорск. Бӕллыди, зӕгъынц, ам ӕрбынат кӕнынмӕ. Фӕлӕ йӕ хъысмӕт йӕхи куыд фӕндыд, афтӕ нӕ рауад. Кӕд ацы горӕты бирӕ нӕ фӕцард, уӕддӕр ын цӕрджытӕ узӕлгӕйӕ йӕ ном хъахъхъӕнынц, ӕнусон кӕнынц. Мах лӕууӕм Пятигорскы Хетӕгкаты Къостайы номыл уынджы. Мах лӕууӕм Хетӕгкаты Къостайы мӕрмӕр бюсты раз. Да, мы знаем, конечно. Мах ӕй зонӕм, ацы ран зындгонд поэт, фыссӕг ӕмӕ нывгӕнӕг Хетӕгкаты Къостайы бюст кӕй ис, уый. Уӕдӕ Стъараполы та Хетӕгкаты Къоста ӕнӕхъӕн 15 азы фӕцард. Ам дзы тынг сӕрыстыр ӕмӕ буц сты. Хонынц ӕй се мзӕххон. Уымӕн ӕвдисӕн у, зӕгъӕм, Дзержинскийы уынджы нывгӕнӕг Смирновы хӕдзар-музей. Хетӕгкаты Къостайӕн дзы ис сӕрмагонд номарӕн мемориал. Йӕ ахуыргӕнӕг агъуысты фысым Иваны фырт Василий Къостайӕн йӕ сабийӕ аргъ кодта. Ӕмбӕрста йӕ, лӕппу стыр курдиаты хицау кӕй у, уый. Смирновы бинонтӕ дӕр Къостамӕ хионы цӕстӕй кастысты. Дзӕвгар сӕм цӕргӕ дӕр акодта. Къостайы видийгӕ курдиат Стъараполы арвӕрды ныххуырстӕй бынтон сырдтывта. Поэт, нывгӕнӕг, публицист, режиссер, актер, сценӕйы фӕлындӕнтӕ аразӕг. Къоста тынг разӕнгардӕй архайдта горӕтарӕзт бӕрӕгбӕтты. Сценӕтӕй йе мдзӕвгӕтӕ каст, сӕвӕрдта цалдӕр спектаклы, сывӕллӕттӕн каст лекцитӕ, тынг стыр рухсадон куыст кодта. Кӕд Къоста цыфӕнды ӕнтыстджын уыд Стъараполы, уӕддӕр йӕ зӕрдӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕхсайдта. Смирновы бинонты мысинӕгтӕм гӕсгӕ, цы дидинкалгӕ зылд дыргъдон сӕм уыд, уым-иу улӕфӕн мӕнгагъуысты бадгӕйӕ каст йӕ уарзон Ирыстоны рдӕм ӕмӕ-иу йӕхинымӕр цӕуылдӕрты хъуыды кодта. Мӕнӕ йӕ бадӕн, Къоста та каст мӕнӕ уырдӕм ӕмраст, хуссарырдӕм. Цалынмӕ хур йӕ бынаты ис, уӕдмӕ Хетӕгкаты Къостайы рухс ном рох нӕ уыдзӕн. Йе руаджы дунейы дзыллӕтӕ базыдтой Ирыстоны тыххӕй. Ӕцӕгӕй дӕр гени иу адӕмы нал вӕййы, уый дун-дунейӕн Хуыцауы лӕвар свӕййы. Хуыбылты Жаннӕ, Дудайты Артур, Тыджыты Марианнӕ, Гуыбаты Людмила, Артем Саркисов, Хетӕгкаты Къостайы 165 азы кадӕн. Нӕ дын загътон, Аида. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы музӕ Жаннӕйы цурты фӕрауай-бауай кодта цалынмӕ узилӕнмӕ. Хъавыдтӕн, дӕу цавӕрдӕр рӕсугъд ӕнкъарӕнтимӕ ссыдтӕ дӕ уырдыгӕй. Ӕмӕ дӕхицӕн, Жаннӕ, гъер цавӕр хатдзӕгтӕ скодтай дӕ балцы? Фӕнды ма мӕ зӕгъын, кӕд ӕй федтат, уӕд Стъараполы ма улица Осинская кӕй, уый дӕр. Нӕ, уый дӕр тынг ӕхсызгон у. Мӕ цӕстмӕ ӕрывӕрдтон, адӕм дзы кӕй зонынц Къостайы, уый дӕр, уый тыххӕй мӕ иумӕ дыууӕ раны цырт не рывӕр, ӕвӕццӕгӕн, алыхуызон ӕхсӕнадты. сӕ куыст кӕм ныууадзынц. Куы бафарстон иу Пятигорскы дӕр, ма Стъарапол дӕр зонут ӕй чи у, зӕгъгӕ, уӕд мын иу бӕлвырд дзуапп радтой, уый дӕр мын иу тынг ӕхсызгон уыди. Стӕй ма, дам-иу Къоста ӕппынӕдзухдӕр йӕ дарӕс, ирон дарӕсы цыди. Уый дӕр мӕн тынг ӕхсызгон уыди. Ома, къуыдипп нӕ уыди, афтӕ ма фенхъӕлут, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн ын-иу уый цыдӕр ӕнкъарӕн лӕвӕрдта йӕхицӕн, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр Ирыстон дӕр мысыд, фӕлӕ, дам-иу Смирновты бинонтӕ хӕры боцъоджын лӕг цухъайы, ма, дам, дзы тӕрсгӕ дӕр нӕ кодтой. Уый дӕр, уый дӕр, о, уый дӕр ӕхсызгон мын уыди. Фӕлӕ мӕм хъыг мын цы уыди, уый дӕр уын куыннӕ зӕгъдзынӕн. Куыд ӕй зонут, афтӕ Смирновы чызджы уарзгӕ дӕр кодта, Гали, зӕгъгӕ йӕ хуыдтой. Ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕ фыдӕн ын загъта Василийӕн, дӕ чызджы мын ратт, зӕгъгӕ, ӕмӕ, дам, уый йӕхӕдӕг хъомыл чызг у, ӕмӕ йӕхи куыд бафӕнда, афтӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йын уый хъыг у, фӕлӕ нӕ бакуымдта. Фӕлӕ бирӕ рӕстӕг куы рацыди, сӕ хӕдзар музей куы сси, уӕд, дам-иу арӕх ирон ӕхсӕнад, ирон адӕм ӕмӕ бынӕттон адӕм, поэттӕ, фысджытӕ, бынӕттон интеллигенци, уыдон уыцы хӕдзар ӕмбырд кӕнын райдыдтой. Ӕмӕ Галийы хо чи у, састӕуккаг хо Нинӕ, уый Хетӕгкатӕй кӕмӕндӕр загъта сылгоймӕгтӕй, зӕгъгӕ, дам ӕй куы зыдтаиккам, Къоста ахӕм стыр адӕймаг суыдзӕн, ахӕм зындгонд, уӕд, дам, ын балӕгъстӕ кодтаиккам ӕмӕ, дам, ӕм ацыдаид уӕд чындзы, зӕгъгӕ. Ома, уый йын хъӕуын цӕуылнӕ уыдысты, уый мӕн цӕмӕндӕр мын зын уыди уый. Германӕн та уый фӕхъыг и, Жанна, мӕнӕ куы йӕ зыдтаиккам, уӕд афтӕ ма О, басастысты йыл, о, уӕд, дам, ын балӕгъстӕ кодтаиккам, зӕгъгӕ. Ахӕм цыдӕр хабӕрттӕ мын кӕй зӕгъын Жанна, рӕстӕг нын бирӕ нал и, фӕлӕ ма мӕ уӕддӕр фӕнды дӕ бафӕрсын. Дӕ кинонывы, дӕ равдысты мӕнӕ ӕрмӕг цыбыртӕ-цыбыртӕгонд уыди, фӕлӕ ма дзы уӕддӕр диссагӕй цы фендзыстӕм, мӕнӕ дзы ногӕй цы базондзыстӕм, уый цы уыдзӕн? Ногӕй мӕхицӕн фӕнды мӕ мӕ фарстӕн дзуапп ссарын, уӕддӕр ахӕм адӕймаг нӕ бинонтӕй цӕмӕ баззади, уыйбӕрц уарзондзинад кӕмӕн уыди йӕ уды ӕмӕ йӕ афтӕ тынг кӕй фӕндыди искӕмӕн балӕвар кӕнын, цӕуыннӕ никуы бакуымдта исчи цард йӕ фарсмӕ лӕууын, чи зоны, йӕ хъысмӕт уӕд ӕндӕр хуызы разындаид. Мӕ йын дзуапп нӕ арын, мӕгуыр уыди, кӕнӕ рынчын адӕймаг уыд, кӕнӕ йӕм уӕндгӕ нӕ кодтой, чи зоны, уӕддӕр кӕмдӕр алы сылгоймаг дӕр ӕмбӕрста, ӕвӕццӕгӕн, йе мвӕз не сты уый. Мӕ кӕд зӕгъын, миййаг, уый тыххӕй сӕ ныфс нӕ хастой. Еу мӕнмӕ фӕнды тынг бацархайын дзуапп ссарын. Ӕмӕ агуырдтай уыцы дзуапп? Агурын ӕй мӕнӕ нӕ бынӕттон ахуыргӕндтӕ йӕ царды лыстӕггай чи взары, уыдон дӕр уыдысты, Арапол дӕр куы нӕ бафарстон, уыдонмӕ дӕр ис цыдӕр дзуаппмӕ йӕ уый кинонывӕй фендзыстут. Иу дӕр сӕ нӕма ӕргом кӕнӕм, нӕ? Уадз ӕмӕ сусӕггаг у. Кӕдӕй фендзыстӕм, Жанна? Хуыцау куы зӕгъа, уӕд дыууын ӕвдӕм октябры. Ага. Ӕмӕ уӕдӕ хорз адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсут. Не мкусӕг Хуыбылты Жанна бацӕттӕ кодта Хетӕгкаты Къостайы тыххӕй киноныв ӕмӕ уыдзӕни дыууын ӕвдӕм октябры. Фӕлӕ нӕ сайтмӕ нын йе ргом чи здахы, уый йӕ хъуамӕ зона ӕмӕ ма уым дӕр фӕзындзӕни развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕд ӕмӕ цы фендзысты, уый тыххӕй. Юра, ӕвӕццӕгӕн кӕронбӕттӕн кӕныс ацы равдыст ацы хайӕн, нӕ? Раст ӕмбарын, цалынмӕ цалынмӕ нӕма скодтай, ӕмӕ мӕн зӕгъын фӕндуй дӕр ӕмӕ Жаннӕ ды загъта йӕ дарӕсы тыххӕй, нӕ ома цавӕр дарӕс дардта. Цӕмӕй уын цымыдисаг дӕр уа нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ, уый тыххӕй мацы фӕут, бакӕсут-иу, рекламӕйы фӕстӕ дарӕсы кой дӕр кӕндзыстӕм. Ирмӕ нал фӕнды ардыгӕй. Нал дӕ фӕнды? Мӕ та ног исты сис Жаннӕ мӕ та ӕрбацӕудзынӕ. Хорз нӕмӕг. Бузныг дын, кӕй нӕ бабӕрӕг кодта, уый тыххӕй. Бирӕ дын бантысӕд. Рекламӕйы рӕстӕг ӕрхӕццӕ. Дыууын фыццӕгӕм сентябрь Хетӕгкаты Къостайы райгуырды 165 азы юбилеймӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы равзӕрды 240 азы кадӕн поэты хӕдзар-музейы сарӕзтой къамты равдыст. Фенӕн дзы ис ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы сфӕлдыстад ӕмӕ нӕ горӕты истори. Дыууӕ бӕрӕгбоны баиу кӕнын бафӕндыдис музейы сӕргълӕууӕг Отарты Зӕлинӕйы адӕмӕн дыууынӕм октябрьмӕ сӕ бон фенын у 40 хуызистӕй фылдӕр. Сты дзы Къоста Дзӕуджыхъӕуы кӕм цард, стӕй тезгъо кӕнын кӕм уарзта, уыцы бынӕттӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзы фенӕн ис йӕ хӕстӕджытӕ, хиуӕттӕ ӕмӕ йе мбӕлтты. Сӕдӕ хатты фехъусынӕй иу хатт фенын хуыздӕр у, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бынатмӕ абалц кодта нӕ уацхӕссӕг Цорӕты Ангелинӕ. Ныхасы бар ын дӕттӕм. Дыууын фыццӕгӕм сентябрӕй нырмӕ Хетӕгкаты Къостайы хӕдзар-музеймӕ равдыст фенынмӕ цӕуынц Ирыстоны алы къуымтӕй. Суанг ма туристтӕ дӕр ӕнӕзивӕгӕй ӕрбауайынц. Экспонаттӕ цымыдисаг сты куыд хистӕртӕ, афтӕ ӕрыгӕттӕн дӕр. Бирӕ ног хабӕрттӕ базонынц фыссӕджы цардӕй. Уыйбӕрц адӕм цӕуынц, ӕмӕ дзы алкӕмӕн дӕр мах нӕ равдыст равдисӕм. Мӕ цӕдисы бафты. Ӕз та йын нӕ зыдтон, ацы хӕдзар Къостаимӕ баст у, уый нӕ зыдтон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый хорз у, уымӕн ӕмӕ дзы алы хӕдзаримӕ дӕр баст и Къостайӕн йӕ цардӕй цыдӕр цау. Къамтыл цы бӕстыхӕйттӕ фенӕн ис, уыдон иууылдӕр сты Дзӕуджыхъӕуы. Алы бынаты тыххӕй дӕр дзы хуызистытыл сӕрмагондӕй ныффыстой Къостайы цардимӕ куыд баст у, уый. Кӕцыдӕр хӕдзӕртты ӕхсызгондзинад уыдис йӕ зӕрдӕйы ӕмӕ дзы банкъардта амонд. Кӕцыдӕр хӕдзӕртты та йын ӕрхастой тынг уӕззау хабӕрттӕ, уӕззау минуттӕ йӕ царды мидӕг, фӕлӕ уыдон дӕр уӕддӕр зонын хъӕуы. Адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы Поповты бинонты хӕдзар. Ӕрыгон поэт сын сӕ чызг Аннӕ Поповайы фыццаг хатт куы федта, уӕд йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Йӕ хӕдзар комкоммӕ-иу дурыл бадт ӕмӕ-иу ӕнхъӕлмӕ каст чызджы ӕрбацыдмӕ. Дардмӕ-иу ӕй куы федта, уӕддӕр ын-иу ӕхсызгон уыд. Иуцасдӕр рӕстӕг йӕ зӕрдӕйы ахӕм ӕхцон ӕнкъарӕнтӕ уыдис, ӕмӕ йӕ зӕрдӕ тынг дардта, чызг ын разыйы дзуапп кӕй ратдзӕн, уый. Ӕмӕ уыцы цыбыр рӕстӕг дӕр уыцы хӕдзары цур цы рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ баййӕфта, йӕ бӕллицыл тынг кӕй ууӕндыдис, мӕ йын ӕхсызгондзинад кӕй лӕвӕрдтой, йой дӕр уыцы хӕдзары цур адӕймаг банкъары. Къамтӕ иуӕй-иутыл сты, Къоста сӕхгӕнын кӕй нӕ бауагъта, уыцы бӕстыхӕйттӕ. Йӕ зӕрдыл сӕ ӕхсызгонӕй нӕ бадардтаид. Зӕгъӕм, Къостайы фыццаг хатт кӕй тыххӕй ахастой, уыцы чызджыты скъола. Иннӕ ахӕмӕй та ацы хӕдзары бакомкоммӕ уыди Цӕлыккаты хӕдзар. Цӕлыккаты хӕдзар дӕр ацарди Къоста иуцасдӕр ӕмӕ тынг балымӕн уыцы бинонтимӕ. Мӕ суанг цалынмӕ афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ йӕ царды кӕронмӕ дӕр уыцы бинонтимӕ йӕ ахастдзинӕдтӕ уыдысты тынг ӕнгом ӕмӕ тынг бӕлвырд. 1900 фыццӕгӕм азы Хетӕгкаты Къоста сыздӕхт хӕстӕй ӕмӕ сфӕнд кодта йӕхицӕн хӕдзар самайын. Абон ӕй бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Армянская ӕмӕ Рождественская, зӕгъгӕ, уынгты тигъыл цы хӕдзар ис, уый кӕддӕр Къоста йӕхицӕн кӕй амадта. Кӕд дзы цӕргӕ нӕ кодта, уӕддӕр дзы йӕ фӕллад зӕрдӕ ныфсӕй дзаг кодта. Афӕдзы бӕрцы йӕм фӕзынди тыхтӕ, ныфс ӕм фӕзынди, йӕ бӕллицты кӕй сыххӕст уыдзысты, кӕй скӕндзӕн хӕдзар, кӕй бакӕндзӕн хъуыддаг. Чызг куырдуаты бадти Хуырымты Еленӕ, зонынц ӕй бирӕтӕ, ӕмӕ тагъд кодта йӕ хӕдзар саразыныл. Мӕ йӕ уыцы цыбыр рӕстӕг цы амонд баййӕфта, цы цин бацыди йӕ зӕрдӕйы, уый мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ ацы хӕдзары баззадис. Мӕ уый тыххӕй йӕ рӕзты куы фӕцӕуын, уӕд алы хатт дӕр мӕ зӕрдӕ сриссы ӕмӕ йӕ цуры ӕдзӕмӕй алӕууын. Къоста цӕрӕнбонты лӕггад кодта не взаг, нӕ литературӕ ӕмӕ Ирыстонӕн. Йӕ уарзон адӕмы кӕцыфӕнды фӕлтӕр райс, хӕсджын дзы у. Ӕмӕ уыцы хӕс не ппӕтӕн дӕр ӕмбӕлы фидын, цӕмӕй Къостайы ном макуы мачи ферох кӕна. Сорӕт Ангелинӕ Бызыккаты Алана Тыджыты Марианӕ Хетӕгкаты Къостайы кадӕн. Къоста фӕзминаг у йӕ гуманистон хъуыдытӕ ӕмӕ фӕдзӕхстытӕй. Ирыстон никуы дихтӕ кодта нӕдӕр кӕмттӕм, нӕдӕр хъӕутӕм гӕсгӕ. Мыггагмӕ баззад йӕ зӕрдӕйы рӕбынтӕй ист курдиат «Ме фсымӕртӕ, кӕрӕдзи уарзгӕ цӕрут», зӕгъгӕ. Къостайы ном нымайынц ӕмӕ кадджынӕй сӕ зӕрдыл дарынц Хуссар Ирыстоны дӕр абон райсомӕй фӕстӕмӕ ӕгас республикӕйӕ бӕрӕгбоны фӕз скодтой бӕрӕгбоны. Нӕ программӕйы уазӕг у Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон литературӕйы историйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг профессор Плиты Гацыр. Йӕ раныхас ын райстам ахуыргӕнӕндоны телеуынынады кусджыты фӕрцы. Фӕлӕ зӕгъын ӕмбӕлы уый дӕр, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты телеуынынад йӕхӕдӕг дӕр ацы аз Къостайы преми кӕй райста. Хъусӕм Плиты Гацырмӕ. Ацы аз Ирыстонӕн йӕ дыууӕрдыгӕй хай стыр бӕрӕгбон у махӕн. Ир та нысан кӕны Къостайы райгуырды бон, мӕ хуымӕтӕджы бон нӕу, фӕлӕ йӕ райгуырдыл хӕс кӕны 165 азы. Гыццыл нӕ цӕст ахӕссӕм Къостайы царды фӕндӕгтыл. Цъус фӕцарди Къоста, ӕдыппӕтӕй 47 азы, фӕлӕ нын тысгӕ бирӕ бакодта. Кӕй зӕгъын хъӕуы, рох нӕ уыди йӕ рӕстӕджы интеллигенцийӕ. Йӕ ном ын пӕтвыццаг бӕрзонд схӕцыдис Хетӕгкаты Андухъапар, фӕлӕ уыдӕттӕ цъус ныхӕстӕ уыдысты. Къостайы гуырӕнбон йӕ юбилейон азтӕ махӕн райдыдтой 1939 азӕй. Уӕдӕй абонмӕ махӕн алы фӕззӕг дӕр, алы райгуырӕн бон дӕр вӕййы стыр, стыр бӕрӕгбон. Къостайыл дзургӕйӕ бирӕ фарстытӕ агайынц лӕджы зӕрдӕйы. Фӕлӕ сӕйраг фарст уӕддӕр мӕнӕ хауы иу адӕмырдыгӕй. Ногӕй куы кӕсай, цы базондзынӕ? Бирӕ цыдӕртӕ. Къостайӕн йӕ алы хъуыдиат дӕр, йӕ алы куплет дӕр, йӕ алы ӕмдзӕвгӕ дӕр бирӕ хабӕрттыл дзуры. Ӕмӕ сӕйраг мах уынӕм уыцы хабӕртты. Къостай маст цӕуыл уыди, Къостай сагъӕс цӕуыл уыди, Къоста цӕуыл цин кодта, Къоста ныфс цӕмӕй вӕрдта, Къоста йӕ адӕмӕн цы фӕндыди. Маст кодта, уымӕн мӕ йӕ адӕм хурмӕ бонӕй ницы уыдтой, мӕтгӕнӕг сыл нӕ уыдис, ӕмӕ афтӕмӕй размӕ нӕ, фӕлӕ фӕстӕмӕ кӕй цӕуы сӕ цардмӕ сӕ бонтӕ. Дарддӕр сагъӕс кодта уыл, зӕгъгӕ дӕр ӕй кодта, цы уыдзӕн нӕ фидӕн, нӕ фӕстаг, уый тыхджын егъау фарст у. Иу адӕймагӕн йӕхицӕн дӕр, иу хӕдзарӕн дӕр, иу мыггагӕн дӕр мӕстӕй ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн дӕр. Мӕ Къоста сагъӕс уым зыны. Бирӕ цӕуылдӕрты хъуыды кодта, цахӕм цардӕй фӕндыди Къоста хорз зыдта, фӕлӕ йӕм куыд ӕрцӕуын хъӕуы мӕ кӕд сырӕздзӕн, уый Къостайы дуджы зӕгъӕн уыди, ме Къоста вӕрдта фарста уымӕн, цы уыдзӕн нӕ фидӕн, нӕ фӕстаг. Абоны дугыл куы дзурӕм, уӕд гыццыл уымӕ дӕр февналӕм, зӕгъӕм, ацы фарста абон махӕн ногӕй нӕ разы слӕууыди, уымӕн ӕмӕ ахӕм дуг у ныртӕккӕ, ӕмӕ та ирон адӕм сагъӕс кӕнынц, цы уыдзӕн нӕ фидӕн, нӕ фӕстаг ууыл. Дарддӕр Къоста цин кодта ууыл, йӕ адӕм кӕй сты лӕгаулӕгтӕ, нӕртон лӕгтӕ, хъаруджын, зондджын, дзуапджын, тасы боны тас нӕ зонынц. Ӕмӕ зӕгъгӕ дӕр кодта йӕ адӕмы номӕй, цӕйнӕфӕлтау сӕрибар адӕм, цагъарӕй туг калӕм знагӕн фӕлтау нын амӕлӕт хуыздӕр. Уый уыди Къостайы ма абоны бон дӕр ирон адӕмӕн уый у сӕ тохы лозунг. Иры лӕппутӕ абон Украинӕйы зӕххыл дӕр хӕцынц уыцы зондимӕ, цӕйнӕфӕлтау худинаг, цӕйнӕфӕлтау гацинад, фӕлтау кады кады мӕлӕт. Тынг рысти йӕ зӕрдӕ йӕ адӕмы хсӕн фаг иудзинад кӕй нӕ уыди. Тынг рыстис йӕ зӕрдӕ йӕ адӕм кӕрӕдзи фаг кӕй не мбарынц. Рдӕбон ской кодтон, ми 939 азӕй райдыдтам Къостайы йыл дзурын, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕ хиадӕй арӕзт ӕрцыдысты йӕ цыртытӕ дӕр. Хиадӕй фӕстӕвӕдмӕ Къостайӕн цыртытӕ нӕ уыдис. Мӕ хер набон Кӕйдӕр загъдау рӕстӕг куы айта сӕ банымаиккам, кӕмыты иннӕ цыртытӕ, уынгтӕ, парктӕ, ӕндӕртӕ. Дзӕуӕджыхъӕуӕн йӕхицӕй райдайгӕ театры раз цы егъау цырт ис, ахӕм цырт ис Лабӕйы дӕр ӕмӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, иннӕ горӕтты дӕр. Къоста бирӕ куы фӕцардаид, уӕд аразгӕ бирӕ скодтаид, фӕлӕ цъус фӕцарди. Гӕрзтӕ ӕй тынгыл фӕмаст кодта Байтуасу. Ирон афтӕ зӕгъы, уӕллагмӕ дӕр дам рӕстдзинӕдтӕ нӕй. Хуыцау мӕнӕн уыд ӕппӕт азтӕ цӕмӕ радта, иу ссӕдзы Къостайӕн ратт, мӕ маздӕр йемӕ базонгӕ уыдаин мӕ дзы цыдӕртӕ базыдтаин. Ну, уымӕ зӕгъы мӕ Уасо фӕцарди ӕнус. Дыккаг ӕнус райдыдта, ӕнус фӕцарди мӕ хӕудонӕй мӕгуыр хай кодта 20 азы Къостайӕн. Еныр Къоста уыцы дугтӕ куы рыййӕфтаид, уӕд цы таудаид, уыдон рагацау зын зӕгъӕн сты, фӕлӕ ма ӕз мӕхи хъуыдыты афтӕ зӕгъын, фӕндзӕм ӕвдӕм азты революци куы рыййӕфтаид, Къоста уыцы революцион улӕнты нӕмӕнгдӕр аныгъуылдаид. Къоста йӕ царды бонты тынг бӕллыди, цӕмӕй йӕ адӕмӕн уа периодикон мыхуыр, йӕ адӕмӕн уа сӕхи взагыл газет. Бӕргӕ ацархайдта, фӕлӕ йӕ йӕ уавӕр не самыдта. Къостайы мӕлӕн аз. Фӕзынди нӕ фыццаг газет, хонгӕ дӕр афтӕ скодтой ирон газет. Къоста ма хӕумисытӕ куы бакастаид, Къоста уыцы газеты ӕрмӕджытӕ уӕддӕр куыд фӕцин кодтаид, хъӕбулы цин, уый абон дӕр мӕн фидарӕй уырны, уымӕн мӕ Къостайӕн уый уыдис йе нусон бӕллиц, цӕмӕй йӕ адӕм мӕн уа газет. Газеты нысаниуӕг та Къоста хорз ӕмбӕрста, ме вдисгӕ дӕр ракодта, Ставрополы газет Северный Кавказы редакцийы куы куыста, куы куыста, уӕд. Махӕн фыццаг хорзӕх, фыццаг орден у Къостайы Ирон фӕндыр. Ӕмӕ дыккаг та уый, Къостайыл чи фылдӕр кусы, Къостайыл чи фылдӕр дзуры, Къостайӕн чи фылдӕр аргъ кӕны. Ӕмӕ Ирыстоны Къостайӕн йе сфӕлдыстад чи зоны, Къостайӕн стыр аргъ чи кӕны, Къостайы ном бӕрзонд чи вӕры, уыдонимӕ ӕвӕрын ӕз мӕхи дӕр, ӕмӕ мӕ бон цы у, уымӕй Къостайыл фысгӕ дӕр кӕнын, дзургӕ дӕр ыл кӕнын, адӕмы рӕгъмӕ дӕр ӕй хӕссын, уымӕн ӕмӕ Къоста у тынг уарзон адӕймаг, тынг диссаджы адӕймаг. Рӕнхъытӕй бирӕтӕ систы зарджытӕ, цӕуынц фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Сӕ ныхӕстӕ та адӕмӕн ахӕм зонгӕ ӕмӕ уарзон сты, ӕмӕ сӕ сӕ фыццаг аккордӕй дӕр базонынц. Аидӕ, иу ахӕм мелодимӕ ныртӕккӕ байхъусдзыстӕм, мах дӕр чи нӕм кӕсы, уыдонимӕ. Нӕ уазджытӕ сты Рахизфарсы районы аивады минӕвӕрттӕ. Габойты Максим ӕмӕ нын Бекъуырты Максим акӕндзысты Хъуыбадыйы цагъд, музыкӕ у адӕмон. Абон Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театры сарӕзтой Къостайы номыл сфӕлдыстадон проект. Зӕрдиагӕй йыл бакуыстой Мах дуджы сӕйраг редактор Хетӕгкаты Оксана, режиссер Пагӕты Фатимӕ ӕмӕ нӕхи мкусӕг Моргуаты Лада. Сӕ фарсмӕ та балӕууыдысты Иры Стыр Ныхас ӕмӕ Уӕрӕсейаг культурӕйы фонд. Дипломтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй схорзӕхджын кодтой журналы конкурс «Фыстӕг Къостамӕ-йы лауреатты дӕр. Уӕдӕ сценӕйыл цы цыдис, уыцы хъуыддӕгтӕй дӕр бирӕтӕ адӕм федтой. федтой фыццаг хатт. Хабӕрттӕ бӕлвырддӕр базондзыстӕм нӕ уазджытӕн сӕхицӕй, ӕрбацыдысты нӕм проекты автор ӕмӕ сценарист Хетӕгкаты Оксана, поэт Годжысаты Георгий ӕмӕ зарӕггӕнӕг Илаты Тимур. Уый изӕр хорз уой ппӕтӕн дӕр. Уый изӕр хорз. Замманай изӕрӕй ӕмӕ замманай проект фенгӕ ӕрбацыдыстут. Оксана Рӕсугъдӕй мӕхицӕн дӕр уыдаид фадат. Фӕстӕмӕ мӕ куыстмӕ згъорын куы нӕ хъуыдаид, уӕд мӕ тынг ӕхсызгонӕй бакастаин, фӕлӕ афтӕ рауад, фӕлӕ мӕ зӕрдӕ дарын ныртӕккӕ дӕуӕй базондзыстӕм уӕддӕр хабӕрттӕ бӕлвырддӕр. Ӕмӕ проекты хъуыды куыд равзӕрд, кӕм ӕрцыди, куыд райдыдтат, уый тыххӕй? Уӕвгӕ фыццаджыдӕр уыцы хуызы проект федтам Сырх фӕзы Мӕскуыйы ӕмӕ уӕд загътон, тӕхудгӕ Ирыстоны саразӕг иронау куы азӕликкой, зӕгъӕм, Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕмӕ ацы аз Къостайы юбилей ӕмӕ йын ӕндӕрхуызон гӕнӕн дӕр нӕ уыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ мӕм гӕсгӕ хъуыддаг фӕрӕстмӕ ис. Къостайы кӕй райдыдтам, уый та уӕлдай ӕхсызгондӕр ирон, ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг, ирон ӕвзаджы Ирон ӕвзаджы ирон ӕвзагмӕ литературӕйы бындурӕвӕрӕг. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ куыд фӕзӕгъынц, сӕрфкъах фӕуӕд. Уӕдӕ хорз уаид, нӕ иннӕ уазджытӕм дӕр куы рахизиккам, ӕмӕ сымах дӕр куы бафӕрсиккам. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды уый зӕгъын, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ цавӕрдӕр ӕнкъарӕнтимӕ рацыдыстут ӕмбарынӕй, фӕлладдӕр уыдзыстут, фӕлӕ уӕддӕр ма нӕ радзур, куыд ацыдис мадзал? Не нкъарӕнтӕм гӕсгӕ ацыди тынг дзӕбӕх. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕвзӕр ӕнкъарӕнтӕн бынат уӕвӕн ницы хуызы и. Ӕппӕты фыццаг стыр бузныг дӕн, чи йӕ сарӕзта, уыцы адӕмӕн. Кӕй мӕм фӕдзырдтой ӕмӕ дзы хайад кӕй райстон, уыцы диссаджы мадзалы. Фыццаг кӕйдӕр кӕй, кӕй, кӕй загъдӕуа, дызӕрдыг кодтон, мӕхинымӕр хъуыды кодтон, кусгӕ бон у, стӕй бон сихорафон зӕгъын театрмӕ чи рбацӕудзӕн. Фӕлӕ куы акастӕн ӕмӕ уыйбӕрц адӕм куы федтон, стӕй ма уыйбӕрц уазджытӕ куы федтон, уӕд афтӕ стыр сӕрыстырдзинад мӕ риуы байгас и ӕмӕ Зӕгъын Къостайы тыххӕй нӕмӕнгдӕр. Хъавын ӕй дӕ хъусын ӕмӕ цыма хъӕлӕс фӕсус у, цы кӕныс? Тынг фӕллад. Цыма зӕгъын баззаддзӕн ӕви нӕ? Фӕсус дын уымӕн у? Фӕсус мын уымӕн у. Кӕс-ма. Тимур. Мӕнӕн дӕр фӕсус у. О, фӕлӕ нӕ уазджытӕн иу сусӕгдзинад, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн иу сусӕгдзинад раргом кӕнӕм, Аида. Илаты Тимур хъуамӕ нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн акӕна зарӕг, уый уыдзӕни фӕстӕдӕр, фӕлӕ уал мӕ цыфӕнды сымах бафӕрсын. Георги, уӕддӕр афтӕ зӕгъут, ӕмӕ фӕрӕстмӕ уӕ фӕлварӕн. Афтӕмӕй та сфӕлдыстадон адӕймаг уӕддӕр хъуамӕ цыдӕртӕ къаха, йӕхимӕ цыдӕртӕ агура. Мӕнӕ ма хом афтӕ куы сарӕзтаин, мӕнӕ ма хом ӕндӕр хуызы куы акодтаин. Ӕппындӕр дзы дӕхимӕ ницы аипп ӕрхастай? Афтӕ зӕгъынмӕ сӕ ӕрхӕссай, фӕлӕ... Сфӕлдыстадон куыст афтӕ у, мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕхимӕ куы ницы аипп ӕрхӕссай, уӕд уый уже дылыйы нысан у. Адӕймаг хъуамӕ хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕна, ме мбӕлттӕм кӕсгӕйӕ, иннӕ архайджытӕм кӕсгӕйӕ. Мӕхицӕн райстон цыдӕр фӕлтӕрддзинад. Фӕлтӕрддзинад у, стӕй фӕнысан кодтон, цы рӕттӕм ӕркӕсын хъӕуы, цы сраст кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ иннӕ хатт кӕд нӕ мӕнӕ ацы хорз адӕмы хорзӕх уа, ӕмӕ та йӕ аразӕм, уӕд сӕ фӕхуыздӕр кӕндзыстӕм. Уыдӕй куыд зонӕм, афтӕмӕй стӕй мадзал чи федта, уыцы адӕм дӕр ӕй бамбӕрстаиккой, ног хуызы кӕй равдыстат Къостайы сфӕлдыстад, да? Ӕмӕ гъер адӕм та Къостамӕ цавӕр цӕстӕнгас дарынц, Юра? Мӕнӕ консерватизм кӕй хонынц, раст ӕй зӕгъын? Мӕнӕ Къоста у, зӕгъгӕ, уӕд ӕм мачи ӕвналӕд. О, ома уӕлдай ӕвнӕлддӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ зӕгъӕм ӕй афтӕ, ӕмӕ тӕрсгӕ фӕкӕнӕм, нӕ цӕмӕй ма цӕмӕй бахъыгдарӕм. Сымах та куыд бахастат, стӕй дзы цавӕр ногдзинӕдтӕ бахастат сымах та? Оксана, кӕд ма гӕнӕн уӕд ма гыццыл бахахх кӕнон ноджыдӕр уыцы фарст. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, бирӕ цавӕрдӕр мадзӕлттӕ фенӕм нӕ Къостайы бонты, фӕлӕ сымахон уыди уӕддӕр иу чысыл ӕндӕр хуызы. Ӕмӕ-иу Лада куы рбацыди, уӕд-иу цъыбар-цъыбур кодта, уым афтӕ уыдзӕн, уым афтӕ уыдзӕн, мӕнӕ ма дзы афтӕ дӕр уыдзӕн, ӕмӕ зон, уагӕр цымӕ цытӕ уыдзӕн. Ӕмӕ афтӕмӕй ӕнӕхъӕн Ирыстон ӕрӕмбырд кодта цъыбар-цъыбургӕнгӕ. Ӕцӕгӕйдӕр нӕ ну, фӕндыдис ног хуызы рахӕссын Къостайы, уымӕн ӕмӕ цӕмӕй йӕ адӕм дӕр феной алы рӕсты, Къоста алы рӕстӕджы дӕр нырыккон кӕй у, уый, стӕй алы жанры дӕр ӕй кӕй азӕлын кӕнӕн ис ӕмӕ уыдзӕнис бӕрзонд ӕмвӕзадыл, мӕнмӕ гӕсгӕ зӕрдӕ йӕ айсдзӕнис, ӕмӕ ма курдиатджын адӕмы къухы куы бакӕнай уыцы хъуыддаг, мӕнӕ абон. Иутӕ студийы, иннӕтӕ баззадысты, чи театры. Уӕд хъуыддаг, мӕнӕ уӕхӕдӕг куыд загътат, кӕд адӕмы зӕрдӕмӕ фӕхӕццӕ ӕмӕ сын иу гыццыл ӕхцондзинад ӕрхаста, уӕд мах, ӕвӕццӕгӕн, дзӕгъӕлы нӕ куыстам ацы проектыл. Ӕмӕ цӕуыл уыди нӕ стырдӕр нысан? Уый уыдис фӕсивӕдӕн раттын уыцы фӕз ӕмӕ фӕсивӕды бар бакӕнын Къостайы сфӕлдыстад ӕмӕ йӕ уыдон ӕмӕ нӕ алы жанрты равдыстой, рахастой. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕдис уыцы ныхас, ома фӕсивӕды къухтӕм ӕй радтам, зӕгъгӕ. Уый иуӕй Къостайы сфӕлдыстадмӕ ӕздахӕм, ома фӕсивӕд куы феной мӕнӕ ӕрыгӕттӕ сценӕйыл ӕмӕ Къостайы бӕрзонд сисгӕйӕ, уӕд уыдоны дӕр бафӕнддзӕни. Мӕнмӕ гӕсгӕ, абон бирӕты бафӕндыди уыцы сценӕйыл ӕрлӕууынмӕ, уыдоны дӕр бафӕлварын Къостайы уацмыстӕ исты бакӕсын. Оксана, раст зӕгъгӕ, уыцы сценӕйыл ӕз абон уыцы музыкантты куы федтон, уӕд сты зӕрдыг дӕ, нӕ? Гӕнгӕ чи цагъта, уыдон, уӕд фыццаг куыддӕр дӕн зӕгъын, Къостаимӕ баст проекты ахӕм загътон тӕккӕ фӕндыртӕ, цавӕрдӕр академион хортӕ ӕмӕ цыдӕртӕ, фӕлӕ Тимур, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд дӕумӕ ис профессионалон ахуырад, музыкалон ахуырад, ӕмӕ мӕнау нӕ фӕдӕ мыййаг уыцы сценӕйыл уыцы музыкантты куы федтай, уӕд цыма Къостайы цы хуызы... Дызӕрдыггаг уыдис ацы хъуыддагмӕ бахызтыстӕм, ома ног уагӕвӕрдыл нӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ Ерсӕзӕлвидыц чи у, уый нырыккон уагӕлӕвӕрд, афтӕ зӕгъӕн ис, Ерсӕ куыд хъуыды кӕнӕм рагон консервативон кӕй хонӕм, ахӕм мелодитимӕ, фӕлӕ ӕндӕр хуызӕн сты ӕртӕккӕ конд. Ӕмӕ сӕрмагонд бузныг вӕццӕгӕн зӕгъын хъӕуы хид бенд чи у, ацы музыканты цы лӕппутӕ. Уый музыкалон фӕлыст чи Уыдон, о, стыр бузныг сын, куыд бакуыстой, куыд цыбыр рӕстӕгмӕ куыд бацӕттӕ кодтой, ӕз ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн, мӕ уыцы зарджытӕ Тынг ӕнцон уыдис ӕмӕ бацӕттӕ кӕнысты ног уагӕлвӕрдты, рӕсугъд. Стӕй дызӕрдыггаг уыдис, куыд, куыд айсысты, чи нӕм хъуса, уыдон зӕрдӕтӕй куыд айсысты, фӕлӕ мага, мӕнмӕ гӕсгӕ Тынг рӕсугъд, тынг хорз. Цы ныхӕстӕ фехъуыстат? Бирӕты зӕрдӕмӕ фӕцыди. Цы ныхӕстӕ фехъуыстат уый фӕстӕ? Мӕнӕ ардӕм цалынмӕ ӕрбацыдтӕн, уӕдмӕ дӕр нӕм дзырдтой ӕмӕ загътой, ну, нӕхи фӕлтӕрӕй гыццыл хистӕртӕ дӕр, уайтагъд нӕм дзырдтой хистӕр кары адӕм дӕр ӕмӕ нырма уал бузныджы ныхӕстӕ дарддӕр цы уыдзӕни, уый нӕ зонӕм, фӕлӕ нӕхӕдӕг дӕр нӕ нӕ хъуыдыты кӕмдӕр тыхсӕм, уымӕн ӕмӕ фыццаг хатт афтӕ рахастам ӕмӕ цымӕ куыд уыдзӕни? Бакӕсӕм. Банхъӕлмӕ кӕсӕм. Георгий дӕр дӕр дзурынмӕ куы хъавыдтӕн, ӕмӕ гӕсгӕ. На, не дзурынмӕ хъавыдтӕн, ӕз мӕ хӕтӕлмӕ ӕрмӕ бауӕндыдтӕн. Фӕлӕ йӕ фӕрстӕ тоны. Йӕ фӕрстӕ атыдта. Атыдта. Цӕуылнӕ бауӕндыди, уый бӕрӕг у. Зӕгъут-ма, куы цӕттӕ кодтат, Оксана, уӕд афтӕ нӕ вӕййы, ӕмӕ ахӕм егъау хъуыддаг мӕнӕ лӕгъзӕй ацӕуа? Ой, мама фӕрс, Юра. Уӕддӕр зындзинадӕй дзы цы уыди, цӕмӕй иннӕтӕ чи ма афӕнд кӕна, уыдон уыцы хабӕрттӕй хызтой. Уый тыххӕй йын йӕ зындзинӕдтӕй дӕр иу цалдӕр уӕддӕр цӕмӕй зын уыди? Зӕгъӕм, артисттимӕ кусын тынг ӕнцон уыдис. Уым ницы зындзинад бавзӕрстам, уымӕн ӕмӕ иууылдӕр аргъ вӕййы афтӕ курдиатджын. Уыдон хъал, хъал адӕм сӕ ничи уыди, хъал адӕмимӕ кӕдфӕнды дӕр зын кусӕн, уымӕ кӕрӕдзийы ӕмбаргӕ нӕ ныхас кӕрӕдзиуыл кӕй бадтис ӕмӕ кӕрӕдзийӕн кӕй ӕххуыс кодтам ӕмӕ афтӕмӕй кӕй рӕзти нӕ хъуыддаг, уый тыххӕй се ппӕтӕн дӕр стыр бузныг. Фӕлӕ зындзинӕдтӕ техникон ӕгъдауӕй цыдӕртӕ нӕм уыдис, фӕлӕ Ӕвӕццӕгӕн нын кӕмдӕр Къоста йӕхӕдӕг дӕр ӕххуыс кодта, афтӕ-иу загъта нӕ режиссер Пагӕты Фатимӕ, Къоста та нын ӕххуыс кӕны ӕмӕ йӕ руа нӕ бауырндзӕн. Бӕхимӕ баныхас кодтам файтоныл хъуамӕ, хъуамӕ нӕ, фӕлӕ ӕрбацыди Къоста файтоныл. Уыцы бӕх цалдӕр хатты ивд ӕрцыдис, чи йӕ къах асаста, уӕд йӕ бирӕ ахӕм лыстӕг хабӕрттӕ дзы уыди. Къайӕ цы бӕхтӕ цӕуынц, уый хицӕн кӕнӕн нӕ уыди, мӕ файтоныл хицӕнӕй сифтындзын. Ӕмӕ абон сӕумӕрайсом ӕгас Ирыстон махӕн агуырдта бӕх. Ӕмӕ Къостайӕн бӕх уыдис. Ӕмӕ сын уже загътон, Уататы Зелим ӕрбадзырдта, цӕй цы, мӕ зӕгъын, нӕй бӕх, ӕртӕккӕ уыдзӕнис. Ӕмӕ мӕм алырдыгӕй дзурынц, алы районтӕй мӕ иууылдӕр. Ӕмӕ зӕгъын, цӕй ницы кӕны, къахӕй ӕрбацӕудзӕни Къоста. Ӕмӕ раст куы зӕгъон, йе уӕд хъуыддаг Афтӕ нӕ зӕгъын, Хуыцау йӕхӕдӕг дӕр ӕххуыс кодта, стӕй ахӕм адӕм дӕ разы кой, мӕнӕ Зелимы хуызӕн адӕм, дӕ фарсмӕ чи балӕудзӕн, хъуыддаг чи сараздзӕнис, уӕд мах дӕр тыхсын уыйбӕрц нӕ бауа. Тыхсгӕ та куыд нӕ кодтам, фӕлӕ хъуыддӕгтӕ кӕронмӕ ахӕццӕ сты уыдоны ӕруаджы. Емӕ сын стыр бузныг. Ернӕм их каретный двор, зӕгъгӕ, уыдон, Бавари, дунейы хорз адӕм нӕ фарсмӕ ӕмӕ уыдонӕй алкӕй дӕр фӕндыди Къостамӕ йӕ номӕн балӕггад кӕнын. Ӕмӕ мӕнӕ афтӕ ӕхцайы кой дӕр куы скодтам, уӕд-иу загътой, цытӕ дзурут, цавӕр ӕхцатӕ, зӕгъгӕ. Ну, ӕмӕ уый дӕр бирӕ цӕуылдӕрты дзурӕг у абон. Цард фӕлдурӕджджын у, ӕмӕ ма дзы цы адӕймагдзинад кӕй баззадис, уый дӕр Къостайы фарныл дзурӕг у, гъемӕ Ирыстоныл ныппырх уӕд. Бузныг дын. Мӕнӕ рдӕбон дӕхӕдӕг сӕ куыд дзырдтай, ӕмӕ ӕххуысгӕнджытӕ бирӕ уыдис, нӕ? Ӕмӕ дзы гъер Уататы Зелимӕ ма дзы кӕд фӕнды дӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ бузныг зӕгъын дӕр ӕмбӕлдзӕн иннӕтӕн, кӕд ма дӕ искӕмӕн фӕнды, уӕд. Куыд нӕма. Цӕмӕй сӕ адӕм дӕр зоной, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ. О, ну, театр йӕхӕдӕг, ирон театр, разамынд, Гергиты Валерийы номыл колледж уыдон студенттӕ уыдон дӕр архайдтой филармони, уыдон дӕр нӕм техникон ӕгъдауӕй кӕмдӕрты фӕтыхстысты ӕмӕ рӕвдз, зӕгъгӕ, сывӕллӕтты сфӕлдыстадон къорд талатӕ, уыцы рӕсугъд сывӕллӕтты Къостайы алыварс уыцы хӕрзаивӕй куы рбалӕууыдысты, ӕмӕ уыйбӕрц циндзинад сӕхӕдӕг куы райстой, чи зоны, сӕ уырнгӕ дӕр кодта, Къоста йӕхӕдӕг ӕрцыдис, уый. Георгий, абон дӕм сценӕмӕ кастӕн, дзырдтай уӕлмӕрдты кӕд нӕ рӕдийын, уӕд зонын. Зонын, о. О. Ӕмӕ дӕм кастӕн, ӕмӕ раст цыма Къостайы номӕй дзырдтай дӕхӕдӕг уыцы минут, афтӕ мӕм фӕкасти иу афон. Раст зӕгъгӕ, куы нӕ дӕ уыдтаин, уӕд уыцы хъуыдыйыл ноджы тынгдӕр ныффидар уыдаин. Мӕ зӕнвӕццӕгӕн Къостайы хъӕлӕс чидӕр кӕддӕр пленкӕйыл уӕд рӕстӕг цӕй пленкӕтӕ уыд, фӕлӕ зӕн ныффыста, мӕ зӕнвӕццӕгӕн уый йӕхӕдӕг кӕсы. Уымӕн ӕмӕ ахӕм аив ӕмӕ дӕсны бакастӕ. Зӕгъ-ма, уый дӕхицӕн бӕрнондзинадыл нымайыс, фӕлтӕрӕн дын уыди Къостайы сфӕлдыстад уӕвгӕ дӕр ӕмткӕй райсгӕйӕ, ӕви цӕуыл? Фыццаджыдӕр бузныг ӕхсызгон мын у цы ныхӕстӕ хъусын. Ӕвӕццӕгӕн, ацы фарстайӕн цӕмӕй дзуапп радтай, уый тыххӕй уал фыццаг раттын хъӕуы ахӕм фарста, цы у дӕуӕн Къоста? Мӕй фӕстӕ сбӕлвырд уыдзӕн, цӕмӕй афтӕ бакастӕн. Къостаимӕ ивгъуыд афоны ничи дзуры. Иуылдӕр дзурынц нырыккон афоны Къоста ӕппӕт ирон дзыллӕтӕн удгас у. Мӕнӕн дӕр афтӕ. Цы у мӕнӕн Къоста? Ӕз, ӕвӕццӕгӕн, мӕ царды фылдӕр фарстатӕ ссарын Къостамӕ дзуаппыты хуызы. Ӕмӕ йӕ афтӕ бамбӕрстон, афтӕ банкъардтон уыцы ӕмдзӕвгӕ. Уыцы ӕрмӕст уыцы ӕмдзӕвгӕ нӕ, фӕлӕ иууылдӕр йе сфӕлдыст. Мӕ мах афтӕ бакфӕндид бакӕсын. Уый размӕ дӕр ӕм хъуыстон, куыд ӕй кастысты, фӕлӕ абоны мадзал уымӕй дих кӕны иннӕ мадзӕлттӕй, ӕмӕ цыдӕр ног хуызы хъуамӕ равдыстаис. Кӕд мын уыцы хъуыддаг рауади, уӕд тынг райгонд уыдзынӕн, тынг райгонд дӕн. Мӕн ма зӕгъын фӕнды, ацы мӕнӕ мӕрдӕбон фарстай, кӕмӕн стут бузныг, зӕгъгӕ, фӕлӕ йӕ афтӕ стыр йе вӕрӕн чи бахаста, мӕнӕ егъау хуын ацы хъуыддагмӕ, уый у мӕнӕ национ телекомпани Осетия Ирыстон. Ӕмӕ уын стыр бузныг зӕгъӕм, абон цыдӕриддӕр сценӕйыл цыдис, уыдон ист ӕрцыдысты ӕмӕ хицӕнӕй фӕстӕдӕр рацӕудзысты, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай уымӕй размӕ дӕр систам Нары дӕр, мӕн уым дӕр тынг нӕ къух фӕрог кодтат. Уый алы хатт фадат нӕ вӕййы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ афтӕ ӕгас кусджыты къордӕн дӕр нӕ гыццыл сфӕлдыстадон къордӕй стыр бузныг. Стыр бузныг. Бузныг сымахӕн, кӕй нӕ хъуыды кӕнут, мӕ кӕй загътат ацы ныхӕстӕ. Стыр бузныг, Оксана, уӕ ныхӕстӕй. Фӕлӕ мах ныртӕккӕ хъуамӕ Тимуры ауадзӕм йӕхи цӕттӕ кӕнынмӕ, уымӕн ӕмӕ куыд загътам, зӕрдӕ куыд бавӕрдтам, афтӕмӕй Илаты Тимур акӕндзӕни Къостайы ныхӕстыл фыст зарӕг. Тимур, уадзӕм дӕ, дӕ хорзӕхӕй. Мах та Аида нӕ программӕ дарддӕр кӕнӕм. Раст зӕгъыс, Юра, ӕмӕ нӕ уазджытимӕ мӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ иннӕ хаймӕ дӕр рахизӕм. Ӕмӕ ныр дӕ бон куыд загътон, дарӕсы кой кӕм кӕнӕм, уыцы хаймӕ. Нӕ уазджытимӕ мах Къостайы ног хуызы равдисӕныл дзурӕм, фӕлӕ мын хатгай цымыдисаг вӕййы рагзаманты адӕмы зондахаст ӕмӕ уынынад базонын хӕрзхуымӕтӕг хъуыддӕгты. Цӕуыл хъуыды кодтой, кӕуыл зарыдысты ӕмӕ цӕмӕ бӕллыдысты, зӕгъӕм, Хорз чызг рохтӕ фӕци, Къостайы кой кӕй кӕнӕм, уый фӕфилософ кӕныс мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ ӕз дӕр уый кой кӕн, Юра, бауагътаис мӕ. Зӕгъӕм, мӕнӕ мӕнмӕ тынг цымыдисаг кӕсы Къостайы рӕстӕджы модӕмӕ исты бар дардта ӕви нӕ? Цас ӕм хицӕн уыдис ӕмӕ ӕндӕр хабӕртты? Ӕвӕццӕгӕн дардтаид, кӕд йӕ къух амыдтаид, уӕд, фӕлӕ уӕд цыма Къостайӕн дӕр цыдӕр хъуыддӕгтӕ тыхсын кодтой, Аидӕ, афтӕ мӕм мӕ зӕрдӕ дзуры цӕмӕдӕр. Ӕмӕ цӕмӕй дӕумӕ дӕр ӕмӕ нӕ уазджытӕм дӕр, стӕй ма нӕ телевизормӕ кӕсджытӕм дӕр сӕ зӕрдӕтӕ афтӕ ма дзурой, уый тыххӕй уал ӕм бакӕсӕм уыдӕ нӕ уацхӕссӕгӕн дзуапп дӕттӕм. Дзуапп дӕттӕм. Дзуапп дӕттӕм. Мӕ хӕдон четӕнӕй, мӕ куырӕт кӕттаг, мӕ цухъа цъӕхтынӕй нӕхи хохбӕстаг, нымӕтхуд, ӕрчъитӕ, мӕ ронбаст уӕрдӕх. Афтӕ Къоста фыста йе ддаг бакасты тыххӕй. Ӕмӕ хатдзӕг скодта, нӕ бӕззын чызгӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ цыма ӕцӕгдзинадӕй та цавӕр уыд Къостайы фӕлыст. Йӕ рӕстӕджы гений зын царды ма тухитӕ чи бавзӕрста, уый цыма рӕсугъд ӕмӕ аив уӕлӕдарӕс никуы скодта йӕхиуыл. Уӕрӕсейӕгты хсӕн ацӕргӕйӕ никуы бафӕндыд фӕсарӕйнаг дзаумӕттӕ скӕнын. Ӕви йӕ ӕппындӕр модӕ кӕй хонынц, уыцы хабӕрттӕм не вдӕлыд. Ацыдтӕн, зӕгъын, мӕ балхӕдтон дыууӕ хӕдоны, стӕй балхӕдтон хӕлаф ӕмӕ пиджак, стӕй йӕ хӕдоны дыстӕн рӕсугъд ӕгънӕджытӕ. Йемӕ сӕ ӕрбахаста, йемӕ, дам, сӕ мӕ уӕлӕ галстук ноджы. Йемӕ, дам, сӕ ӕрбахастон, мӕ сӕ мӕ уӕлӕ скодтон, уыцы фыдбон галстук, кӕцырдӕм бӕттон, уый зонгӕ дӕр нӕ кодтон. Рабадт-бабадт, дам, ӕй кӕнын, стӕй, дам, рамӕсты дӕн, мӕ сӕ феппӕрстон, мӕ, дам, сӕ ӕрцауыгътон, мӕ загътон, Мӕ хъама дӕр мын байсӕд, ахӕстонмӕ дӕр мӕ бакӕнӕд, уӕддӕр ирон дзаумӕтты цӕуын, зӕгъгӕ. Ацы цау Къостайыл ӕрцыди Херсонмӕ йӕ куы ахастой, уӕд. Кӕд Ирыстонӕй адард, уӕддӕр ирон нӕлгоймаджы уӕлӕдарӕс ӕндӕрыл нӕ баивта. Йӕ царды ма сфӕлдыстад иртасӕг Отарты Зӕлинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ дардта морӕ кӕнӕ фӕныкхуыз цухъа, йӕ астӕуыл хъама, стӕй ма уарзта худ. Ӕмӕ сӕгдӕр йӕ Херсоны уынгты цыдис йӕ хъамаимӕ, ирон дзаумӕтты, театрмӕ дӕр-иу бацыди, ӕмӕ йӕхӕдӕг куыд фыссы, афтӕ цымыдисаг кӕстытӕ, дам, мӕм кодтой, сылгоймӕгтӕ уӕлдайдӕр та сӕ бинокльтӕй, фӕлӕ, дам, сӕ цыма нӕ уынын, афтӕ бадтӕн. Ирон нывгӕнӕг, публицист Тугъанты Махарбег куыд фыста, афтӕмӕй Къостайӕн уыд бӕзджын ӕмӕ къӕбӕлдзыг дзыккутӕ. Йе стъарапойлаг зонгӕ та йӕ бахъуыды кодта йӕ хӕрззылд боцъойӕ. Ӕлвыд ын-иу уыди, францусаг буланже кӕй хонынц, уымӕ гӕсгӕ. Уымӕй зыны йе ддаг бакастмӕ, куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕй нӕ каст, уый. Ерын мӕ ныхасы къамы уынӕм Къостайы Бетъырбухы академийы куы ахуыр кодтон нывгӕнджыты академийы йӕ дарӕс. Уынӕм ӕй, мӕнӕ йыл пъолтъо ис, мӕнӕ йыл къонжул ис, мӕнӕ йыл къосоворотка ис. Ахӕм, ахӕм дарӕс уыдис хӕусы рӕстӕджы. Еде Петербургы куы ахуыр кодтон 1800 дыккӕгӕм азы. Къостайы ӕмдугонты мысинӕгтӕм гӕсгӕ ӕрыгон нӕлгоймаг ӕппынӕдзухдӕр уыди сыгъдӕг, уарзта йӕхимӕ зилын. Модӕмӕ дӕр йӕ хъус дардта, йӕ дзыпп цас амыдта, уыйас. Уӕды рӕстӕджы дардта фидауцджын хомбург шляпӕ. Уырысы хсӕн нӕ уыди ма йӕ дорас дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕм сорди, уым цы дорас дордтой, ахӕм дорас-иу скодта. Ерын-иу йӕ къух-иу ӕй комыдта, уӕд-иу дзӕбӕх мӕнӕ моднёрысты скодта. Кӕннод дӕр мӕнӕ горӕттаг сӕрджытӕ сохӕм дорас дорын, чохӕм дорас дордта. Нывтел арӕх ӕмбӕлы мӕнӕ косоворотка кӕй хонынч, уырыссаг хӕдон дӕр ӕй хонынч мах, махохӕм. Ӕстӕл вӕййы мӕнӕ къонджо пиджак дӕр. Гарданты Валентины мысинӕгтӕм гӕсгӕ Леуаны фырт бирӕ уарзта ирондзинадмӕ цыдӕриддӕр хаудта, уыцы хабӕрттӕ. Бӕхты дугъ, кӕфтытӕ, ирон фынджы ӕгъдӕуттӕ, горӕты дардта хӕдон, хуымӕтӕг хӕлаф ӕмӕ рог пъалто, хъӕуы цухъа, нымӕт ӕмӕ басылыхъ. Къоста йӕ уӕлӕдарӕсмӕ мӕнӕ йӕ сыгъдӕгдзинадмӕ, итувӕрдмӕ, дзабырты хорз уавӕрмӕ тынг кастис. Уӕртӕ ма Азанбеджы нывтӕм ӕркӕсут, йӕ цырыхъхъытӕ цӕхӕртӕ калынц. Мӕ уый тыххӕй дӕр ис бирӕ мысинӕгтӕ. Куыд-иу зылди Къоста йӕ дзабыртӕм. Иу хатт ма йын сывӕллӕттӕ йӕ гуырӕнбонмӕ дзабырты крем дӕр балӕвар кодтой. Уымӕн ме рхъуыды кодтой, Къостайӕн йӕ цырыхъхъытӕ цӕхӕр фӕкалынц, мӕ йӕ крем бирӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Къоста зындгонд адӕймаг уыди йӕ рӕстӕджы дӕр. Канд Ирыстоны ӕмӕ йӕ Кавказы нӕ зыдтой, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы дӕр. Кӕд цыфӕнды зындзинӕдтӕ ййӕфта, уӕддӕр никуы рхаста йӕ сӕрмӕ зӕронд ӕмӕ бызгъуыр дзаумӕтты рацӕуын. Уӕвгӕ, хъуыды кодта, модӕйыл нӕ, фӕлӕ ирон нӕлгоймаджы цӕсгом ма фӕчъизи кӕныныл, уымӕ йын ахсджиагдӕр ницы уыд. Гуыбаты Людӕ, Къутӕртаидӕ, Бызыккаты Алана, Тыджыты Марианӕ, Хетӕгкаты Къостайы 165 азы юбилейы кадӕн. Нӕ уазджытӕ Къоста ахӕм дӕр уыди, йӕ уӕлӕдарӕсмӕ дӕр зылди, йӕ къахы дарӕсмӕ дӕр зылди, цӕхӕртӕ йын калдтой, зӕгъгӕ. Фӕлӕ Оксана цалынмӕ ӕрмӕгмӕ кастыстӕм, уӕдмӕ Тимуры нӕ ауагътам, ныртӕккӕ заргӕ кӕндзӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ма цыдӕр зӕгъинаг уыдтӕ, зарджытӕй иу дӕр Иу дӕр дзы фонограммӕ нӕ уыдис, уым уыдис мӕнӕ сыгъдӕг звук, аив ныхас, нӕ радтам бар уыцы хӕмпӕлгӕрдӕгтӕн сценӕмӕ афтӕ сӕ схонӕн, уыдон хъыгдаргӕ кӕнынц сыгъдӕг аивады ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ абон зылди цӕг аивад. Георгий заргӕ дӕ фехъуыстон, нӕ дӕ фӕтӕрсын кодта уыцы фӕнд? Ӕппындӕр нӕ. Ӕппындӕр нӕ. Ничи сӕ фӕтарстис, ӕппындӕр уыдон уыдысты иууылдӕр цӕттӕ ӕмӕ тӕккӕ ӕвдисӕн уыдзыстӕм иу хайӕн. Стыр бузныг уын. Бузныг Стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут мӕ ма уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ахӕм хорз хъуыддӕгтӕ уын фыццаг ӕмӕ фӕстаг ма уой, цӕмӕй уын уый фӕуа ноджыдӕр ма иу къахдзӕф акӕныны фидиуӕг. Ма иннӕ хатт хуыздӕр куыд уа? Иннӕ хатт та ноджы хуыздӕр. Стыр бузныг. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, кӕрон кӕнӕм нӕ абоны программӕйӕн, уӕддӕр та Къостайы фӕдзӕхстӕй кӕрӕдзийы уарзгӕйӕ цӕрут. Къоста зыдта, уый адӕмӕн сӕ тых, сӕ фидӕн ӕмӕ сӕ рухс бонты фидиуӕг кӕй у. Уый нӕ ферох ис, зӕгъгӕ, уӕд нӕм хорзӕй ницы кӕсы. Ӕмӕ кӕддӕр Ирыстоныл цы дыккаг хур скаст, уый ма нӕ абон дӕр тавы йӕ хъарм тынтӕй. Къоста цӕрдзӕн цалынмӕ Арвы комы Терк хӕхтӕ къӕртт кӕна, уӕдмӕ. Къоста цӕрдзӕн цалынмӕ Ирыстоны риуыл ирон дзырд хъуыса, уӕдмӕ. Цӕрдзӕн цалынмӕ ирон кӕртӕй ирон саби худын хъуыса, уӕдмӕ. Ӕмӕ нӕм уӕд Къостайы фарн дӕ уӕд зӕгъгӕ арфӕйӕ хуыздӕр ницы кӕсдзӕн. Дзӕбӕхӕй уыл цӕуӕд. Ӕнӕниз ӕмӕ нӕ маст бонтӕй рӕвдыд ут. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм. Ныр та хъусӕм Илаты Тимурмӕ. Удӕнцой ма фена махӕн нӕ цардивӕнд. Чи халы барӕвӕндӕй, О, мӕ ныййарӕг, ӕвзаргӕ дын ма нывӕнд, Цухъатӕ дарӕм нӕй. Ма-иу ку ма мӕ хур, ӕфсады базондзӕн цардӕн йӕ тӕккӕ фыдӕх. Усгур лӕппуйау дӕ ницыуал бадомдзӕн. Хорз уа, ӕфсад уа, салдат! Дӕ буц хъӕбулы зӕрдӕ Нал рухс кодтай, мама. Хистӕр салдатӕн куы ныссагъта йе фсӕртӕ, Донӕй куы райса йӕ Роман ядак, уӕд наш рвамалон маку, Фауро дӕхи. Фенӕм уал фесӕфт. къазармайы. Комы-иу батулдзӕн